Pembangunan jembatan apung nang menghubungkan Siring Pertendean wan Siring Kampung Ketupat Banjarmasin Tengah dinilai terlalu terburu-buru. Semestinya harus dipertimbangkan terkait kajian banyu pasang, banyaknya ratik nang kemungkinan akan menumpuk, serta konsep nang harus lebih dipikirkan, sehingga proyek ini menjadi terkesan dipaksakan, sementara fungsinya masih balum diperlukan. Pembangunan jembatan apung nang menghubungkan Siring Pertendean wan Siring Kampung Ketupat Banjarmasin Tengah dinilai terlalu terburu-buru. Semestinya harus dipertimbangkan terkait kajian banyu pasang, banyaknya ratik nang kemungkinan akan menumpuk, serta konsepnya nang harus lebih dipikirkan lagi, sehingga proyek ini terkesan dipaksakan sementara fungsinya masih balum diperlukan. Demikian dipadahkan Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprijaldi wayah ditakuni Prima TV di sela-sela sidak ke pembangunan jembatan apung jelang kamarian Kamis 4 Agustus 2022. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menegaskan, instansi terkait seharusnya lebih memikirkan lagi kenyamanan warga yang ingin melintas di jembatan apung ini, karena letaknya sebagian tertutup oleh Jembatan Dewi, bahkan kada menutup kemungkinan akan dimanfaatkan menjadi wadah hunian sementara. Terjadi ketidaknyamanan untuk orang kembali melintas di sana, lama-kelamaan malah jadi sesuatu yang meresahkan, jadi tempat para penyakit masyarakat untuk berbuat yang tidak kita inginkan di bawah jembatan kan. Bahasanya di mana-mana daerah maju, bawah jembatan itu disterilkan, di tempat kita malah difasilitasi. Ini kan sesuatu yang jelas tidak melalui kajian. Aprijaldi menambahkan, bila di negara maju maupun di daerah lain, bagian bawah jembatan harus barasih atau terbebas dari bangunan apapun. Namun di Banjarmasin justru difasilitasi untuk dijadikan wadah hunian. Aprijaldi menyatakan, bila wakil rakyat di DPRD Banjarmasin kada mengetahui secara pasti pembangunan jembatan apung senilai 4,5 miliar rupiah nang sangat dipaksakan ini. Sekarang yang namanya bawah jembatan itu harus disterilkan, tidak boleh dibikin apapun, karena akan membuat atau memancing orang-orang untuk menghuni tempat tersebut. Di sini malah kita fasilitasi kan dengan anggaran 4,5 miliar, dan saya yakin proyek ini sangat dipaksakan karena kami di DPRD sendiri tidak mengetahui asal muasal munculnya proyek ini, dan ini akan terus kami teliti, kami proses, akan kami panggil dari beberapa dinas terkait. Kalau memang terjadi sesuatu yang dianggap melanggar, kami akan teruskan ke ranah yang lebih.